Hi, Tim. Hello, Tim. How's it going? Duw. Gwedd. Thomas. Thomas. Ie, iawn. Flir. Flir, ti'n iawn? Dydych chi? Ynddo, ti'n iawn, diolch. Nervous braidd e. Dwi'n. Thomas yn nerfus. Dim rhyfedd o fel fod nain yn gweld pob dim. Mae'n o gydel iawn. Ie, beth ti'n neud efo ddyn enw Flir? Nyrs. O, ie. O, dwi'n byw Warrington. Dwi'n o Griciaeth. O, ie, ie. Ond dwi'n byw Warrington. O, gyda fi ffrind yn byw yn Warrington. Oes? Rhiannon. Mae'n nyrs. Mai? Ie. No way. Ai. Mae literally gweithio dros eich O, yndi? Yndi. Wow, small world, e. O, nervous. Mae o'n fatha daunting prospect o fod yn honest, cys bod... Dwi'n mwyn gwybod beth mae nain yn dweud, it's all in heaven i mewn ffordd, os di licio fi neu ddim, cys nain sy'n... Mae'n bwysig rei first impression ar y neini, yndi. Gofyn Flirs yn hobbies difyr. Gen ti hobbies difyr? Wel, chwarae ffwbol. Oes? Ynddo, chwarae ffwbol university fan. Yeah, that's about it. Oes? Ie. Beth ti'n neud yn uni? Business marketing. O, mae'n Oes. boring. Yndi. Ti'n eisiau gofyn mwy. Dyma fatha nyrsio, chi ddech chi'n gael gweld pethau cool. Ie. Dwi'n gweithio fydd yn agor drysa mewn ffordd, i wneud pethau eraill, fatha council o bechi. Mae'n chwilio yn ôl sôn. Enni tas o bres, Flir. Boring, fel nes i dweud, ie. Lot o bres, ddo. Lot o bres, ie. Yndi? Yndi. Na, joc. Na. Dim yn gwbl. Pan dwi'n ddim yn gwybod beth i ddweud, neu jyst dechrau mwydro. A dwi'n gweld gwynebau nhw, jyst dechrau nodio fatha bod nhw'n cerio, ond dyn nhw'n gwybod beth dwi'n dweud. Oedd yr unig flow, dwi'n meddwl. Di'n yfad lot. Ti'n yfed lot? Mae'n fatha bad in first impression, yn meddwl bod fi'n alcoholic. Na, dim eich. Na. Na, just... Ond sy'n meddwl anodd peidio yn uni, yndi. Mae'n just relentless, oce, a just yn deitha fynd allan, ydyn nhw'n dweud na. Flir, deitha byd o siarad o'i geg yn llawn. Dwi'n gwybod fod chdi mor ddel, sy'n mynd i effort i ddod, e. Dwi'n just i gwisgo top. Dwi'n drach neis, mae'n Embarrassing. Tydi nain ddim yn poeni rhyw lawer am ddillad. Mae yna bethau pwysicach ar ei meddwl hi. Da isio plant. Sa'ch chi licio plant? Dwi'n dynod. Waw, dos hwnna am ni, dwi'n mewn beth so far, de. Ond, Da licio Ie. plant, Flir. rhyw y diwrnod eich. Ti'n licio plant? No. Oes. Dda o blant, actually. Oed. Mae nhw'n rhan mor thick a fi, yndi. So, dwi'n cael gethol am dda. Mental age. Ie, wir. Lot o chwerthin ar y bwrdd, ond ydy nain yr un mor hapus. A da byd o siarad Flir o'i geg yn llawn. Be mae fita, Flir? Beth ti'n fita? Wel, gen i afal crackers, ie. Caws. Oedd gwahanol crackers, dwi'n mwyn gwybod beth i'n neud efo hyn. Mae'n confusio fi. Na i fynd efo adra, doggy bag. Bychad. Go be mae ta. Ti'n joio? O, mae'n neis, ie. Mae'n neis. Dwi'n fatha particularly ideal ar des, cos mae'n stuck yn dan fi. A dwi'n isio rhaid camera yn gweld fod darna ar fi. Gofyn y ddang o weld i ddana, do. Gofyn iddo wenu gwen iawn, Flir. Dwi'n meddwl danad yn bwysig, mae eisiau gweld rei fo. Gweld gwen chdi? O, paid, mae'n pethau nhw. Mae eisiau gweld hwn. O, gwen. O, ddechad ni gader. Be di det gweitha mynd i bod anna fo? Be di det gweitha ti rhaid i bod ar? Eisiau bwyd efo yma, a wedyn, oedd yn really awkward i gyd, lle oedd neb yn dweud yn byd, ond eisiau cael bwyd, a wedyn oedd ddim really siarad. So wedyn, oedd nôl car hi, a jyst dechrau bita yn... Oedd gen i Maltesers, o'n pacad, bita yna, neb dweud yn byd. Wedyn mynd tra, gwrdd mynd. Eisiau byth siarad fi eto. O, diar. O, diar go iawn. Gofyn iddo Flir sam styc mewn lift, efo ffwrs a licio bod. Sa'ch chi stuck mewn lift, de? Ie. Pa sa'ch chi'n licio bod y stuck efo? Pam? David Attenborough.
Deud atyn bro. Llais soothing, a swn i ddim yn panicio. Amser di ddeud o ta rei sowsydd o fflir. Wel, heis cyfarfod chdi de. Sgorach chdi fyd, hai Teal. Di. Diolch yn fawr. Iawn, da. Da. Ta. Diolch. Dim rei sowsydd. Da.